Este video tiene que ver con el comportamiento de Dersa en la calle. Como pueden observar, ella va retirada de mí y tiende a quedarse por ahí oliendo y eso no es bueno. Con ella vamos a llevar un proceso como les hemos comentado, y lo inicial es que todavía no le hemos enseñado a caminar al lado bien. Entonces por eso tiene ese comportamiento de estar olfateando el piso y con la cabeza baja. Pero ya como les hemos mostrado en otro video, hay que enseñarle a que no se retire de mí. Miren, la traillo y le Dersa. Y hasta puedo parar para que ella se acostumbre a parar a mi lado. Y observa porque está atenta a lo que vamos a hacer. Sigo caminando. La tengo que traillar un poco porque mire que sigue olfateando el piso. Y eso no está bien en el paseo que le estamos dando. Paramos. Aquí estamos casi que en la mitad de la calle, en el barrio. Y mire, se trata de pasar para el otro lado, entonces la ubico y le enseño a parar. Es importante tener en cuenta que los ruidos siempre van a hacer algo como un obstáculo para las clases y para que el perro esté aprendiendo. Y también la estamos socializando con los carros. Mire que trata de irse hacia atrás. Tiene que hacerse aquí al lado mío y esperar que los carros pasen. No la dejo olfatear el piso para que esté atenta. Para que esté atenta cuando yo quiera pasar, ella también lo haga al mismo tiempo. Eso es lo que se usa. Siguen parando. Mire, con solo que yo me mueva ya, a mi mito también se mueve. Eso no está bien, ella tiene que quedarse quieta. Ahí yo me puedo mover y no tiene por qué moverse. Bueno, así le vamos a enseñar a Dersa a pasar la calle. Ahí viene otro carro. También es importante tenerla corta, como ya le hemos comentado, tenerla corta de la trailla para tener control sobre el animal. Vamos a pasar. Bueno, hay que pasar con mucho cuidado. Y seguimos el recorrido. En otros videos ya les hemos explicado otras cosas, entonces no las vamos a tener en cuenta. Pero sí van a observar cómo va mejorando Dersa y cómo la voy tradillando para que no se quede y esté siempre atenta. Atradillo. Miren que trata de irse. No se la controle. Es normal que ella haga eso, como ya les hemos contado. Se trata de ir para el otro lado, la ubico a la mano izquierda. Eso es lo importante. Si va a la izquierda, si a la derecha, a la derecha. Bueno, con esto les queríamos mostrar un poco de cómo va mejorando Dersa y cómo tradillar es algo muy importante en el tema de los perros. Miren, hay otros dos perros aquí, vamos a ver cómo reaccionan. Buenos pastores alemanes, dale. No se salieron de allá y no se vienen para donde Dersa. Están calmados. También yo tengo que controlar a Dersa para que no se vaya a alterar o les empiece a ladrar. Porque ahí es donde los perros ya se alteran y hay problemas de convivencia. Me voy a devolver. Ahí están los dos pastores alemanes. Mire lo que hace el pastor alemán, olfatea atrás. Eso está bien, los perros se reconocen por el olfato. De todas maneras no debería de salirse a la calle, pero no reaccionó violentamente.